Lagu Minang. Oi dunsanak, hati ko ibo. Oh, iyo, iyo. Di ateh kapa nan sadang bajalan. Iyo, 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 iyo. Denai manang. Ya, sudah basah layang-layang kuniang tandan Ampera pada sore hari ini. Ya, ya, ya. Basobok kito baliak dunsanak basamo Ajo Kreatif YouTube Channel. Semoga dunsanak dalam keadaan sehat walafiat. Siaran ini mengangkat tradisi permainan anak nagari batandiang layang-layang. Kini ko batandiang layang-layang darek di lapangan Tanah Sirah Aztec, Kota Padang, Sumatera Barat. Tarimo kasih banyak Ajo sampaikan kapado dunsanak, suhu-suhu dan para legen layang-layang darek Kota Padang yang selalu memberikan support dengan taruih manonton dan mensubscribe, like, komen, dan man-share video-video Ajo Kreatif. Semoga kita semua diberikan rezeki berlimpah. Amin. Untuak dunsanak nan alun subscribe, semoga man-subscribe, berikan juo like dan tinggaan komentar supayo channel ko terus memberikan hiburan seputar layang-layang, batandiang, maota, bagarah, mambuek layang, review layang dan banyak lai nan lain untuak Ajo angkek ka media, agar supayo tradisi balayang-layang yang menjadi permainan yang tetap diminati. Isuak siram, ha? Bara kali? Siram hari a ko? Hari Rabu patang. Bara dah, Sar, eh? 90. Naiak layang bara? Layang 44. 44. Hari lah rinai dunsanak. Pada sore hari, tanding layang-layang di Sungai Sirah. Angin berubah arah. Jadi semua layang-layang kembali ke Tambin lagi. Dan tidak ada satupun layang-layang yang bisa bertahan di langit karena habis hujan ini angin kurang. Tambin sudah 8 menit lagi. Ya, telah turun kembali layang-layang. Tambin tinggal 3 menit lagi, rintik-rintik gerimis mulai turun. Layang-layang tidak bisa lagi dipacu karena angin sedikit saja di atas dan berubah arah. Dari barat berubah ke timur. Anginnya kacau, baputa-puta. Layang-layang yang tadi sudah tinggi, sekarang kembali lagi ke Tambin. Ba, Cik. Tadi angin ka situ, Cik. Ka ma lai? Hah? Ma lai? Tadi dari, naik dulu ya. Lah, muara. Berarti tibo. Ayo. Diselamatkan layang-layang lagi. Gerimis sudah mulai lebat. Layang pocong. Nih, tu sudah ramai layang-layang lagi. Yang tadi naik, sekarang sudah turun. Ya, dalam upaya penyelamatan layang-layang yang pada sore hari ini gerimis sudah mulai turun lebat. Ya, evakuasi layang-layang. Layang-layang ini atapnya terbuat dari kertas, bukan dari plastik, sehingga harus diselamatkan segera. Ini ada layang-layang gagak dan layang-layang murai kuning dongker. Ada pula layang-layang oren, layang-layang pink tandan ampera. Di atas masih bagolai-golai dengan tenang layang kuak, layang kuak pacah. Ya, murai tiga warna. Padahal di sini gerimis sudah mulai turun. Ini ada lagi layang-layang murai kacer yang kehampaan udara di atas. Ini masih tinggi layang-layangnya. Ada layang murai cubadak. Ada layang Batman, hijau Batman hitam, kuning tandan ampera. Yang masih bertahan dengan kondisi gerimis. Ada lagi Batman merah, Batman hitam. Hobi bana bajoget deh yo. Gerimis sudah turun, layang-layang masih di atas. Tambin 2 menit. Ya, Tambin. 2 menit. Nah, iko dunsanak yang hobi balayang-layang tu, walaupun hari hujan, layang-layang tetap naiak di ateh. Ya, sudah mulai berat atapnya. Iyo, nan di bawah ko tetap pilot Edo Ricardo. Dah bini. Banyak nah layang Batman tu banaian mah. Nah, kabau pun caliak nonton tandiang layang sanak. Ya, kabau sadang bakubang. Ya, tidak ada yang mau masuk apik. Karena posisi layang-layang hijau di sompeng. Ya, tidak ada yang mau masuk apik. Karena posisi layang-layang pada saat ini sudah turun pendek talinya, sehingga sia-sia saja untuk masuk apik. Tanyo jo. Iyo. Daripado rugi se. Nah, sendat nak bana. Ah, ini salah. Pokok lancar. Ya, oke, sanak, penghibur kita pada sore hari ini, artis Tanah Sirah, artis palayang-layang. Daripado stres, angin dak do, lah layang lah turun, lah basah sado ai. Rhoma Irama judul Lagi-lagi Cinta. Oke, mainkan. Manusia dilanda cinta, mata yang belalak seakan buta, orangnya tak ingat. Iya, kawan. Goyang. Asik, goyang. Berhati-hatilah, tanamkanlah niat suci mulia, aturan permainan. Oh, iya, rancak suaro. Suaro rancak lampu. Syaitan, janganlah didengarkan. Ah, lagu Minang lah, rancak bana lah nyo. Minang lawak lagu Merak Bangkahuni. Ah. Yo, bana. Iyo, baik, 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 baik. Nak ikuti tak, kawan? Hah? Sakit paruik. Lagu Merak Bangkahuni lah, Pak. Lai putiah nan tu. Tak kuah galeh ciek nai. Lagu Minang. Di ateh kapa nan sadang bajalan. Iyo, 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 iyo. Denai manangih mangatai diri. Den tinggakan kampuang nan denai cinto. Ondeh, mak sadiah lagu e lai, cocok suasananyo. Di kampuang salamo ko, oi dunsanak, hati ko ibo. Oh, iyo, iyo, iyo. Antaro Merak jo Bangkahuni, antaro saba jo gadang ati, ka rantau urang, bukannyo denai bagadang ati, dek arok ka batuka untuang jo parasaian. Ujuangnyo Lampuang di Martapura. Oi mande kanduang, tolong jo doa, bialah kanji bacampua luo, dimakan urang di bawah talang. Bialah kini hati ko ibo, untuang ko isuak lai ka sanang. Terima kasih sudah menonton. Tonton video lainnya. Tambah.